itu ulang biang na dong sodong. Ilang ay lah. Ilang baik kay kebapi pikiran apa assembly. Tang udot sudah mendon ni. Leng peng batur badar na dong sodong. Cina ho sun kerente daya pici sya. Sun baik sakadur litlong tip top na dong sodong. Andai kani kebanga. Awan hajar khatra. Kabanga ngabut yang HS PDP kadai betang kadai kabanga la Ukraine saya kisin ngan pin kenau biang kalong ba Ukraine ha pelawin ya ka kentin kaboong wat khuslai pai ba ngalak phok slu yang mu i kopi bau ba i cisya yang ajan benriu ngayang yar betul ngapai cetrang penyang kesan syariat daya pi ngolangoi de kistab cisya cata ngapai berkat pementasan snem ila jomno mereka jeng pi ibai ba barok ila satriang namar kim kwa baya ka parti NPP banwan su hangne posoyong dakwa banong hangne bagi political meeting barabor ki fiel nama nimlong ki bayasya ndrengi kung kinoyalam hakane natetiko ngilai song ngilai ter the board the league meeting kadaw kalong nama ngihap ya sutu markalian kayu dipi garapan sutu ya kaces kudipi bagai kaces kudipi kadiban sutu ya kayu oh ko mga opisyal yang meeting dia kibadon dua ada bagi election serta Sayong ngala ada pensya supaya ba ngamdeu presiden sekretari jong UDP dengan dia bitong wing nong tebut bangadon sibut banganai andai nak kata-kata mesin bay ya kan ni ban ngapik farman di kaiga jingele apa Sayong kalau kunta te bantlin ya ka NPP ngasim nak ni kalunti ban kerja ni UDP mat sawi gebentar rupan ngahapan keren amar ngal ade unong penjok jong UDP ansa keren wala de UMLA jongi ada de yo presiden ke UDP namar ba kene gadi kamat kabakta ya kajak kendring hibro kawe ande nak leo jonga ngakwa be bang kentu balada kumno be ban keren yang ne benta namar bamdei tang manga ubak kentu kuar bangai la election dabo si mer hiro kubu kertong UDP gitu kuar ula penca supaya ba bangan keren ya ka reservation policy ya ka roster policy ya ka ILP ya ka UCC kunta terter dijimat kabakta ya kajak kendring tengah filenti bakai gay bau un sakren ada dia kanu kapor udah nak keren tambah nganong pa bau pat unja bau nu menun susah mentino un keladon mau kemalong lem gidi-gidi mere walau don kayu di piru